Lalaking nahahampang sa 14 kaso ng panlulugos, arestado sa Owas, Albay. Iniya siniba pang police report, sinutukan ni Charm Rahiles. Nagtitinir ng unyan sa kustodiya kan mga otoridadan sa rong lalaki na nahahampang sa kasong 14 counts of rape sa banwaan kan Owas, Albay. Nadakupan suspek sa operasyon kan mga otoridad sa banwaan in Pandi, Bulacan kung saan ini nagtago. Ang nasambitan ng persona ang pigkukonsiderar como rank 1 municipal most wanted person as in pigtutukdong nasa likod kan panlulugos sa sarong minor de edad kan taong 2018. Sa ngunyan, igwang nasa 200,000 pesos na pigre-rekomendang piyansa para sa temporaryong libertad kan sospek. Sa Banwaan, Manindaet, Camarines Norte, arestado ang sarong 64 anyos na lolo sa lindong kan mandamiento de aresto para sa kasong child abuse. Nagtitinir ng unyan sa kustodiya kan Daet MPS ang sospek mantang igwamanin pigre-rekomendang piyansa na maabot sa 80,000 pesos para sa temporalmenteng libertad. Sa barangay Makabog sa siyudad ng Sorsogon, arestado man ang sarong 43 anyos na lalaki sa paagi kan pigserbing mandamiento de aresto kan mga otoridad. Sigun sa report, ang sospek nahahampang sa kasong child abuse. Sa presente na sa kustodiya na inikan mga otoridad, mantang igwang pigre-rekomendang piyansa na maabot sa 180,000 pesos. Sa kulungan man ang bagsakan anom na parasirang ini, makalihis na madakop kan mga otoridad sa tahaw kan Seaborne Patrol Operation na ginibo sa kadagatang sakop kan Donsol, Sorsogon. Sigun sa report, inarestaran mga ini huli sa illegal na pagsisira sa territorial seawater kan Donsol na mayong maninigong dokumento. Sa ngunyan, nagtitinir na ang mga parasira sa kustodiya kan Donsol MPS para sa maninigong disposisyon. Kaibanan si Carlo Bonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia.